ila ruhi sahibil wilayah, khususan ila ruhi Syekh Aksad Al-Banjari wa Syekh Zaini Abdul Ghani wa Syekh Syamman Al-Madani wa Syekh Ahmad Zuldianur, wa khususan ila muallifi hadzal kitab Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz Ibn Syekh Abu Bakar bin Salim Al-Alawi, wa khususan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila usulihim wa furu'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita kita kawas sempat hari ini belajar kitab Az-Zakhirah Al-Musyarrafah. Az-Zakhirah itu artinya modal, persiapan ataupun apa orang tuh sangu. Az-Zakhirah itu artinya sangu, Al-Musyarrafah itu yang mulia, sangu yang mulia. Ini yang dikarang oleh Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Jadi beliau ini banyak para ulama-ulama besar meyakini saat ini yang memegang jabatan wali kutub itu beliau, Habib Umar bin Hafiz yang kita kenalnya. Dan alhamdulillah ulun dapat izin dari ketua LDNU Provinsi Kalimantan Selatan, Habib Husain bin Idrus Al-Hamid. Sidin ayo sampaikan apa yang ada di kitab ini. Artinya insya Allah ijazah ini sanad keilmuannya sampai kepada Habib Husain, sampai kepada Habib Umar, dan insya Allah ilmu yang dianukan berakah sampai kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaih. Jadi dalam kitab kitab ini menerangkan tentang bacaan-bacaan nang dipakai oleh Habib Umar bin Hafiz dalam ibadah beliau sehari-hari, terutama wudhu dan sholat 5 waktu. Jadi sebelum kita memulai jorang tuh belajar ini, sekira tambah semangat jorang tuh kita mengiktibarkan ada kisah ulama dari Damaskus. Damaskus tuh enggak ada apa? Syria. Damaskus Syria. Orang mengenal nama beliau tuh Abdurrahman Al-Haffar. Keturunan beliau pun ada yang jadi ulama besar, itu salah satunya Abdul Razak Al-Haffar. Ini tentang pentingnya menuntut ilmu lah. Jadi kisahnya itu waktu itu gawian sidin ini menabuk kubur. Jadi pokoknya di jurang tuh pemakaman umum, apa ngarannya tuh, pemakaman muslimin lah. Sidin tuh gawiannya menabukakan lubang kubur. Jadi suatu hari ada ibu-ibu datang bercapat ke sana, lalu mendatangi tukang tabuk kubur gini. Bepadah sidin, tolong sidin galiakan kubur gasan anakku yang hari ini meninggal. Jadi gawi tabukakan kubur. Habis itu kadalawas sudah tuntung kuburnya, nang mama tadi, nang binian tadi lawan beberapa rombongan membawa satu jenazah. Jadi jenazahnya nih dah dibawa ke kubur, yang tukang gali tadi di bawah sidin menghadang menyambutakan jenazah yang hendak dibawa nih. Jadi ketika jenazah itu diturunkan dengan izin Allah, hijab di mata sidin ini ini tukang gali kubur nih, hijab di mata sidin seakan-akan dibukakan. Jadi sidin kadang melihat kuburan lagi. Jadi sidin taman luar biasa indah yang kau lihat ini ketika diturunkan mayat ini. Jadi ketika mayat itu diturunkan, langsung diandak ke bawah, taman luar biasa indah. Ada 2 orang berjubah putih pakai kuda datang, langsung menyambut nih jenazah. Lalu sidin melihat itu tuh langsung pingsan. Ini kisah nyata, lain lain karangan, ini ulama besarnya malaminya. Jadi imbah anu nih pingsan sidin, lalu siuman
ditakuni orang kan apa pian tadi dikisahkan Sidin di Sidin nih kauyuhan mencangkul kalau Sidin nih bahasa kitanya mengeradau kauyuhan kah kepanasan kah halusinasi di orang tuh kada lawas 2 bulan berikutnya nang ibu tadi pulang datang assalamualaikum waalaikumsalam Sidin mang kawakah bukakan lubang kubur lagi kenapa bu ada anak ulun meninggal pulang menyusul nang ada ayo tak bukakan kubur habis lawas kita bukakan kubur kada lawas jamaah itu datang rombongan membawa jenazah datang pulang diturunkan jenazah sama persis yang Sidin alami dibukakan pulang yang lain kada melihat apa yang Sidin lihat taman luar biasa indah jenazah diturunkan langsung disambut 2 orang berkuda kali ini lain pulang Sidin kada pingsan lagi jana ke Sidin bujur-bujur langsung Sidin naik ke atas makam langsung menemui ibu yang tadi Sidin langsung bertakun siapakah gerangan engkau wahai ibu ya Sidin aku nih lagi berduka meninggal pulang anakku seekong hadang dulu Sidin aku diizinkan Allah melihat apa yang terjadi dalam kubur apa gerang amalan anak pian ini sampai-sampai luar biasa penyambutannya di dalam kubur itu lalu dikisahi Sidin yang pertama yang 2 bulan lalu meninggal itu anak ulun nang menuntut ilmu yang belajaran yang ketujuh belajar ini menuntut ilmu aja sampai kemana perginya habis bang yang kedua anak pian anak ulun yang kedua hanyar meninggal nih gawiannya mencari kayu berjualan kayu hasil jualan kayunya ini sapalih gasan keluarganya sapalihnya gasan maongkosi ding sanak menuntut ilmu kayak itu luar biasanya kita belajaran ini insyaallah amaliyah kita jurang tuh amaliyah kita yang amalan malam Jumat nih lawan belajaran kayak ini insyaallah kada kalah pahalanya yang diberikan Allah Subhanahu wa taala sampai-sampai Rasulullah menyambat bila orang berdudukan belajaran ini apa Sidin raudhah min riyadil jannah ini taman-tamannya surga ujar Rasulullah jadi luar biasa benar habis itulah yang menggali kubur nih langsung keluar dari kubur aku Sidin ampih manggali kubur aku hendak belajar jadi buka Sidin ke masjid di Damaskus itu masjid itu juga tempat belajaran kayak kita nih buka langsung Sidin ke masjid lalu bertamu lawan alim ulama di sana ya Sidin lawan alim ulama wahai ulama besar nih di masjid Damaskus ini ulun hendak ampih bagawe manggali kubur ulun hendak belajar habis itu ya ulama yang di masjid tadi umur pian berapa umur ulun 50 jadi tuha sudah lumayan 50 sudah Tuhan ini kayak apa anak belajar Sidin kada pokoknya aku hendak belajar Sidin karena kayak ini dikisahkan Sidin kejadian sebelumnya yang Sidin alami ketika menggali kubur jadi dimulai dari usia 50 itu dijulungi Sidin tuh kitab jurumiyah belajar ikam jurumiyah dulu jurumiyah tuh kitab dasar benar gesan belajar bahasa Arab dasar fondasi bahasa Arab belajar dulu dari dasar itu terus belajar sampai Sidin jadi ulama ganal tapi Sidin kadang meninggal nama Sidin jabatan Sidin menghargai jabatan apa gawian Sidin sebelumnya jadi ngaran Sidin itu insya Allah kalau ke Damaskus sana takuni aja bila hujungnya Al-Haffar itu keturunan daripada Abdurrahman Al-Haffar Syekh Abdurrahman Al-Haffar Al-Haffar itu bahasa Arab artinya tuh tukang tabuk jadi bahasa kita nih ada aman-aman jegau ya ada anu pengusaha jadi Sidin kada hendak orang tuh membuang apa gawian Sidin bahari tapi Sidin akhirnya menjadi ulama besar dan yang mengisahkan ini pun ulama besar jadi ngaran Sidin Abdurrahman Al-Haffar anak Sidin pun ada keturunan Sidin itu Abdur Razak Al-Haffar yang ibaratnya dari keturunan inilah dari keturunan penggali kubur awalnya jadi insya Allah ganal benar pahalanya kalau misalnya kita hendak
paham kada paham urusan belakangan ya. Kalau intinya kita belajar apapun yang lawan belajar ini kada mesti kita harus bujur-bujur paham, yang penting kita ikhlas turun, itulah yang memahamkan tuh lain kita. Makanya subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana, ya Allah maha suci engkau, kadada sebujurnya ilmu di kami itu kecuali pian yang memberikan kami ilmu. Jadi kita nih jangan kisah pintar kada juga, ilmu itu ampunnya seberataan. Jadi apa yang ulun sampaikan di sini pun kita sama-sama belajar. Sama yang tadi juga ada yang berkisah ulun ini miskin marano hendak kelanggar supan ilmu agama bubayanya, ada juga yang kada apa kada pede. Ayo pang bawa kelanggaran makanya kada paham lalu ilmu agama. Makanya agama tuh nyaman benar kayak sembahyang hajat tadi, kada hafal ini kawa diganti ini. Ibaratnya pakai bismillahirrahmanirrahim pun umpat sembahyang gerakannya itu pun Allah tuh maha mengerti. Ini ibaratnya sama nah, tak kisah pulang sebelum belajar lah, sama kisah Arab Baduy. Arab Baduy ini apa bahasa kitanya? Orang kampung bener. Orang kampung bener. Sidin ini masuk Islam cuma karena kada sanggup ke Madinah dari jauh. Jadi belajar dari orang-orang yang suah belajar lawan Nabi aja. Jadi kalau jaripang cuma sidin beriman lawan Rasulullah, tetamu kada bisa ngaran jauh. Hendak tulak kada ada duit, otak kada sampai juga. Ya ibaratnya apa modal ilmu agama sedikit. Jadi karena inya sudah belajar lawan yang ada kabelujuran kabilahnya nibuhan Arab Baduy ini pas musim umrah berangkat umrah. Jadi sidin umpat juga umrah nih di rombongan nih, melaran kan mahimat ongkos umpat di rombongan. Pas tawaf di Ka'bah sidin berjauh pada yang lain. Kan tawaf tuh tawaf pertama ada bacaannya ya lo subhanallah walhamdulillah, sidin kan hafal. Tawaf kedua ada bacaannya, jadi sidin udah mu parakai dari nih yang tawaf yang lain nih menyurangan. Jadi adanya melihat kenapa nih orang nih menyurangan, yang lain tawaf bayan-bayan sidin menyurangan. Sekalinya yang dibaca sidin yang sidin tahu tuh bang, ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim sidin. Pokoknya orang baca apa kada peduli, aku baca ini aja ya Karim ya Karim. Sakanya datang seikung di belakang bila sidin bocap ya Karim mau pati ya Karim ya Karim. Sidin kan belain pada yang lain sudah asam minder, ini mah ulu-ulu sako nih mentang-mentang nih orang kampung nih di ulu-ulunya bejauh sidin imba bejauh di muka Ka'bah ya Karim ya mau pati pulang ya Karim ya langsung berbalik sidin bemamai. Sidin hendak bemamai timbul rasa teduh hati. Muhanang nih mau ulu-ulu di belakang yang mau empati ya Karim tadi liwar gagahnya sampai sidin tak ucap apa jaka kada cahaya aura dari muhapian ini nah yang nyaman benar dilihat lawan awak pian yang liwar gagahan ini. Apa yang pian gawi tadi ulun kaduakan lawan kekasih ulun ya. Bataku nih orang tadi siapa kekasih pian? Kekasih ulun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kekasihnya. Oh iya kah Jasidin suara pertama kada pang Jasidin cuma ulun nih luar biasa cinta lawan Rasulullah tuh tahulah Jasidin nang ikam cintai kekasih yang ikam sebut itu ya ini aku takajud langsung sidin ya Allah langsung diragap sidin dicium sidin tangan Rasulullah langsung Rasulullah tuh menahani Jasidin jangan perlakukan aku layaknya raja, aku ada parlupangnya dicium kayak ini. Ayo aku nih datang ini sebagai rahmat memberikan pas itu datang Sayyidina Jibril kepada Nabi Muhammad. Jadi orangnya bacaannya kayak apa diterima kan datang Sayyidina Jibril kepada Nabi Muhammad. Lalu maknai Nabi Muhammad wahai Rasulullah salam dari Allah Subhanahu wa taala kan langsung juga padahi lawan Arab Baduy tadi. Sepanjang jalan sampai umrah ini yang dibaca sidin itu ya Karim aja. Karim itu artinya Pak mulia lah, baik, lemah lembut. Lalu padahi lawan orang itu jangan ibaratnya jangan maulah lalai sifat mulianya Allah. Sesungguhnya Allah pun mempunyai sifat menghisap, menghitung amal baik banyak sedikit ada hisapnya hitungannya.
lawas ke satu umat semuanya ada hisapnya. Padahi lawan Arab Badawi tadi dipadahi Rasulullah. Hai ujar Rasulullah, wahai fulan, ini dari Jibril alaihissalam, jangan terlena, jangan ibaratnya maulah lalai lah ikam, karena meyakini Allah itu maha karim, maha lembut, maha baik, tapi Allah punya sisi jua yaitu maha menghisap. Apa yang digawi itu tetap dipertanggungjawabkan di sisi Allah. Jangan rasa karena Allah ya karimnya. Oke, itu kah aja Sidin yang kada disangka Rasulullah jawaban Arab Badawi tadi. Apa Sidin menjawab? Jasidin kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, padahi lawan Allah subhanahu wa ta'ala, kalau kaina di akhirat Sidin menghisap ulun, menghitung amal ulun pun balas menghisap Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi takajud nih Rasulullah, nih Arab Badawi ini kalau luguan bila Allah kaina menghisap ulun hisap juga Sidin. Ujar Arab Badawi di hadapan Rasulullah. Tadiam Rasulullah, jar Rasulullah, wahai fulan, kayak apa gerang caranya ikam nih hendak menghisap Allah Ta'ala, yang punya kuasa tuh Allah, yang kau menghisap tuh Allah. Kada aja Arab Badawi, kalau Allah menghisap dosa-dosa ulun, menghitung seberapa besar dosa-dosa ulun bandingkan, ulun hitung juga seberapa besar ampunan Allah. Ganal yang mana? Ganal dosa ulun ke ganal ampunan Allah? Kalau ulun berisi salah dalam kehidupan, Allah menghitung kesalahan ulun hitung juga seberapa besar ampunan maaf Allah toh. Allah maaf. Jadi seberapa besar, langsung tekurihing Rasulullah menetes air mata. Rasulullah mendengar jawaban lugu nih, luar biasa benar ya Rasulullah. Langsung Sayyidina Jibril ini maraki Rasulullah mau mandiri. Ya Rasulullah, jangan meneteskan air mata pian. Satu-satunya yang bisa mengolah malaikat hamalatul arsy yang menggang aras tuh lalai terhadap zikir mereka nih, tangisan pian, air mata pian. Mun pian menangis buahnya bisa kada ingat lagi zikirnya, ada saking mulianya Rasulullah di sisi Allah. Ujar Sayyidina Jibril, udah sampaikan aja ke Arab Badawi yang tadi, ikam kada usah menghisap Allah Ta'ala, karena Allah tidak akan menghisap engkau, dan ikam dijanjikan menjadi temannya Rasulullah di dalam kubur, di dalam surganya. Jadi apa? Kita misalnya jangan minder, aku kada hafal ini, baca yang lain. Yang kita sembahyang hajat, ayat kursi kada hafal, baca yang kawa. Ini kada hafal, baca yang kawa. Pokoknya agama itu mudah. Jangan minder, malah yang banyak pahala yang sampai dijanjikan Allah surga tadi, malah yang tahunya ya karim aja, tapi inya tulus ikhlas, hendak orang tuh lawan Rasulullah cinta, hendak masuk Islam tulus dan ikhlas. Jadi itu mudahan-mudahan itu kawa menjadi penyemangat kita untuk orang tuh belajar. Utamanya belajar itu sampai-sampai Rasulullah menyambat ini dasar sudah taman-tamannya surga.